Bagwi Koloi traditional song achaimani simi thwiyasa jora twi rwchapna bagwi chwng Sarathi Koloi bai khe phaikha. Oro chwng chini porompora rwchapmungno twiwi tai ang JP Nadda no institute Jampuijala kaisa gana bujana twi institute, kaisa cultural institute khulumnani bagwi ang tini JP Nadda no kaisa memorandum rinai. Ani NGO, ore hukumu bodol ni wngwi ang bubagrano bo rinai kaisa, JP Nadda no kaisa rinai. Amoni bagwi ang belai khe tongthokjak. Chini gana gujarok soijana tongo. Sara Tripura ni gana rokno twiwi, sara Tripura, sara biswa jai khaina bai tini bo tong khoroksa Ranjit Debbarma ni loge. Maya Saroti bai, bai Maisoti ni bwsajwk. Tai ang tini oro Koloi traditional song rwchapna bagwi chance manwi rwchapna phaimani. Chini to kuno jat pat dhormo kwrwi. Chwng o Tripura rajyo 19 ta dopha tongnai jotono thansa kha kwchangma manwi chwng jotono thansa khe tonglainai, peaceful santini bagwi rwchapnai. Tai ang tabuk Kalyan Ashram-o free of cost khlaiwi ang daily sapta ekdin, sapta salsa ang free of cost khe 1 ghonta rwui ashram-o folk song, folk dance, jang dor song pura phwrwngwi tongo. Hwnkhe tabuk Jampui kaisa program wngnai gana gujano twi second wngnai kaisa Gandachara Kanchanpur. O joto rwchapnai muchungnai rok, o rwchap muchung hukumu hamjaknai rok, phaidi chwng jotono thansa khlaiwi o ha tai nokha jora twi chwng dokhol khlainai. O rwchapmungni kono jat pat dhormo kwrwi chwng, chwng khe peaceful naio, chwng kha kosom kha kuphur khe rwchabwi 19 ta dophano thansa tubui platform tubunani, abono main chini thinking. Hambai.